Seperti itu. Lagian mau ngapain nonton bioskop? Di rumah kan ada TV. Film bagus-bagus. Udah pulang sana. Det, situ teh gamas ya sama anak. Iya, Det. Lu gak lihat apa muka anak lu barusan? Kelas banget. Diam lo. Terserah gua dong. Anak-anak gua. Sepatu. Bob, mau kemana lagi sih? Mau ke kios beli pulsa. Sepedanya Pak Odi mah? Iya. Bobby pinjam dulu ya. Bob, jangan Mama. Aduh, si Bobby. John. Kamu ngapain kesini, cuy? Biar gue aja, John, yang ngerjain. Gak bisa, cuy. Pak Sopian udah ngasih kerjaan ini ke aku, cuy. John. Please, John. Gue lagi butuh duit buat bayar utang gue ke Ramli. Gini aja, John. Pak Sopian kan ngasih duitnya kan 50.000. Kita bagi dua. 25, 25. Biar gue yang nempel semuanya. Deal? Deal, cuy. Selamat bekerja, cuy. Lu udah nempel pamflet berapa? 10, cuy. Jadi masih sisa 90 lembar lagi? Iya, emang kenapa? Nggak apa-apa. Assalamualaikum, Malaras. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobi, ada apa? Bobi mau nanya. Tadi di jalan Bobi ketemu sama Mbak Desi, tapi mukanya kayak bete gitu. Kenapa ya? Pengen tahu banget apa pengen tahu aja? Pengen tahu banget. Dia lagi marah. Soalnya tadi dia ngajakin saya nonton di bioskop. Judul filmnya itu Jatuh Cinta. Tapi akunya nggak bisa, soalnya lagi banyak tugas. Kalau Bobby yang nemenin nonton, kira-kira Mbak Desi mau nggak ya? Pasti mau, karena dia nggak ada yang temenin. Ya udah, makasih ya Mbak Laras. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Cuci tangan dulu. Oh iya, lupa. Lu, siapa nama lu? Supri. Sapri, Pak Haji. Nomor HP si Udin berapa? Ini Pak Haji. Memang ada apakah Pak Haji menanyakan Bos Udin? Bukan urusan lu. Din, Haji Murad. Lu lagi di mana? Di rumah si Rata. Ngapain lu di sana? Ya udah, kalau berani udah benar, lu temenin gua di warung Sodik ya. Gua tungguin lo. Pak Haji. Apaan lagi? Handphone saya. Makasih. Assalamualaikum. Selamat datang di parkiran kami. Ya ampun, Bobby, makannya tuh jangan buru-buru. Iya, Mah. Ntar keselak baru rasa kamu. Gado-gado. Gado-gado. Mah, Bobby boleh minta uang 100.000 nggak? 100.000 buat apa toh, Bob? Bobi mau nonton sama temen, mah. Nonton TV? Nonton TV kan nggak perlu bayar, piye toh, Bob? Bukan nonton TV, mah, tapi nonton bioskop. Eyalah, kalau nonton bioskop mama nggak ada uang. Lagian nggak penting nonton bioskop, ngapain sih? Lah, mau kemana lagi? Ngambek aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Tumben, Rod, mau ngopi di mari. Gua kagak mau ngopi, gua cuma numpang duduk. Mau nungguin si Udin. Iya. Lu mau ngapain ketemu si Udin? Ada perlu. Iya, perlu apaan? Lu kagak usah tahu deh. Kagak enak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak Haji? Kita nggak bisa ngobrol di sini, Din. Kagak enak, ntar kedengeran yang lain. Iya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Wah. Bang, buburnya masih ada? Masih. Beli 10 bungkus pakai ketan hitam semua, kesantannya banyakin ya. Oke. Duduk dulu, Mas. Din, sebelumnya gue minta maaf nih. Kenapa Pak Haji minta maaf? Kan lu pernah pinjam duit si Ramli 500.000. Iya, emangnya kenapa Pak Haji? Kapan lu balikin? Anak gue perlu duitnya. Sebenarnya saya udah siapin duitnya dari kemarin-kemarin. Cuma karena Ramli buru-buru pergi ke Singapura, saya kagak sempet balikin. Alhamdulillah. Kalau gitu mana duitnya? Tapi duitnya saya kagak bawa sekarang, Pak Haji. Ada di rumah. Pak Haji, tunggu aja di sini. Nanti saya balik kagak lama. Kalau begitu, entar lu antar ke rumah gua. Kalau kagak ketemu gua, lu kasih si Uyuy aja. Iya, Pak Haji. Makasih ya, Din. Iya, sama-sama Pak Haji. Berapa, Bang? 50.000. Oh. Ada apaan, Bob? Anu, Pak. Bobi mau minta 100.000. Buat apaan? Bobi mau nonton bioskop sama temen. Minta sana sama mama kamu. Tadi udah minta sama mama, tapi nggak dikasih. Kenapa? Kata mama, nonton tuh nggak penting. Bob, mama kamu tuh bener. Nonton itu kagak penting. Papa juga setuju sama mama. Kalau mama alasannya seperti itu. Lagian mau ngapain nonton bioskop? Di rumah kan ada TV. Filmnya bagus-bagus. Udah pulang sana. Det, situ teh gamas ya sama anak. Iya, Det. Lu gak lihat apa muka anak lu barusan? Kelas banget. Diam lo. Terserah gua dong. Anak-anak gua. Ngapain lo? Bantuin Pak Sopian, Jack. Kata lo nggak mau terima kerjaan ini. Gengsi, nggak level, gimana sih lo? Gini, Jack. Tadi kan Haji Murad nagih utang gue ke Ramli. Nah, terus gue cuma punya duit 100. Gue janji bayar paling telat besok. Ya udah, gue ambil aja kerjaan ini. Awas lo, diomelin sama Pak RT. Kok gue? Pak Sopian dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.